Karai Kasang a chyeju a gaw bai, KBC shingwang ting kaw nga ai hpung shawa ji nban yawng hkra hte hkrum zup nna, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi mungga hpe, htawn tsun ginlen na hkaw hkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Chyum laika langai hpe hti na re. Jaw Jau laika daw kaba 23, daw kaji 3. Kru ya tup magam amu shachyen lu na rai nga ai. Sanit ya ngu na shani gaw, simsa nga na laban nhtoi hte chyoi pra ai zuphpawng nhtoi rai nga ai. Dai shani e hpa amu bungli mung galaw lu na myit dai n rai. Nanhte nga ai shara shagu hta, dai gaw Yehowa a laban nhtoi rai nga ai. Ya ndai mungga gaw, Karai Kasang a tengman dinghpring ai matsun maroi mungga hpe, shi a mungga hta yin la hkap la kamsham ai sagu hpung masha ji nban yawng hkra, chyeju dum poi shata, November praw sit shang wa shaloi, anhte hkam la lu na a chyeju mungga ninghtoi mung rai nga re. Dai ni anhte galaw gumhpai jahkum tsup nga ai chyeju magam lam hpe htaw, 2021 January kaw nna, dai ni November shata du hkra, Karai Kasang lakawn e chyeju hta anhte sa wa nga lu saga ai. Dai majaw, chyeju dum poi shata du wa ai aten hta, anhte gara hku sit shang lu na i, ngu ai lam hte seng ai hpe tsun ai lam rai nga re. Chyum mungga hta e, nanhte nga ai shara shagu hta ngu ai ga rawng nga majaw gaw, dai ni anhte KBC hpung shawa ni, mungkan mungdan, shara shagu kaw e nga ai hpung shawa ni ginwang 19 kaw na hpung masha ji nban yawng hpe tsun ai lam mung rai nga re. Ya, chyeju dum poi shata de mi du shang wa rai timung, kabu gara Christmas shata de mi sit shang wa lu ga rai timung, 2021 ngu ai shani mi tup a, anhte madat mara hkan nang hkan sa na mungga ga baw gaw, Amo daw kaba 5 daw kaji 24 hta matsun da ai, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai mungga ga baw rai nga re. Chyeju dum poi shata de du shang wa ga rai timung, 2021, February 1 ya shani kaw na gaw, Myen hpyen dap gumshem ni hku na, mungdan a up hkang ahkang aya, ana hpe zing la kau ai a jaw e, dai ni du hkra anhte ru ai, yak ai, kyin ai, dut ai, dingbai dingna amyu myu hte zingri zingrat amyu myu, shoi chyum, shoi rang, myit ru, myit pu, myit hkyi lit li ai lam ni hpe anhte hkrum hkra nga ga ai majaw, chyeju dum poi shata aten du wa timung, Karai Kasang hpe gara hku chyeju htang lu na i, chyeju dum na i, ngu ai lam ni hpe e, anhte myit n hkawn ai aten mung rai nga re. Rai timung, Karai Kasang hpe hkap la ai, kamsham ai hpung masha ni rai nga ga ai re majaw gaw, ning re ten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn kungdawn na lam ni nga re. Ya, myihtoi Amo aten hta mung, dai ni na anhte a mungdan hta e, byin nga ai mabyin hte bung ai hku na byin lai wa sai lam hte seng ai hpe, Amo daw kaba 2, daw kaji 6 hte 7 hta tsun da lam nga ai. Dai gaw hpa baw re ta? Kaning rai nme law, shanhte gaw dinghpring ai wa hpe gumhpraw hte, matsan mayan hpe gyep din man mi hte dut kau ma ai, nga ai. Shanhte gaw matsan mayan ni a baw hpe ga nhpu de magap kau nna, magap kau na matu n dawt nga ma ai, bai ngu ai. Dai hta grau ai gaw hpa baw re ta? Sumnung ai ni a lam hpe shanut kau ma ai. Karai Kasang a chyoi pra ai mying ningsang awu asin hkrum hkra galaw ma ai, nga rai nga. Ya dai hta grau sawng ai naw nga. Dai grau sawng ai lam ni gaw hpa baw re ta? Dai gaw Amo daw kaba 6, daw kaji 12 hta tsun ai. Karai Kasang a tara marang ai lam hpe e, hkan lu na lam hte seng ai hpe, shanhte myit dai shaloi gaw, hka la ai lusha, hka la ai shagri hpe sha u, ngu na shagwi ai zawn nga, shanhte hkam sha lam rai nga ma ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a tara malang ai mungga hpe hkan na gaw hkum tsun, chyim yu na hte seng ai lam hpe pyi nachying shanhte n rawn ai, ning re ahkying aten re. Dai sha re ni? N re. Karai Kasang a dinghpring ai mungga tara hpe hkan na lam gaw, shing re lam hpe mung, shanhte gaw ndai gung lawm ai lusha hpe sha shangun ai hku she shanhte shadu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a dinghpring ai mungga hpe e tsun jang, dai hpe hkan ga ngu jang, dai hpe sha ga ngu jang, gung rawng ai, asik rawng ai lusha hpe e sha ai hku na she shadu ai re majaw, dai hpe mung shanhte n hkan ma ai re. Dai majaw, Karai Kasang a tengman dinghpring ai mungga a ninghtoi hte hprai shai ai asak hkrung hlawm grai law mat wa hte seng ai hpe byin hkrum hkra nga ahkying aten re. Rai timung, ning re mabyin na majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shalai kau mai ga ni? Nyet kau mai ga ni? Tawt kau mai ga ni? Dai hku gaw bai n re. Gade mi yak hkak ai tsin-yam tsindam kata kaw rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe gaw anhte gawn nna shakawn na lam re. Ya, Amos daw kaba 5 daw kaji 6 hta tsun ai, Yehowa hpe hkan tam mu, shaloi nanhte hkrung nga lu na myit dai, nga ai. Yehowa hpe hkan tam mu, shaloi nanhte hkrung nga lu na myit dai. Daw kaji 15 hta hpa bai tsun a ta? N kaja ai hpe n dawng nga nna, kaja ai hpe tsawra mu da. Mare chyinghka lam e tara malang ai hku tawn da mu. Shing rai yang, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa gaw naw ngam nga ai nanhte hpe matsan dum dam nhten nga rai nga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe hkap la kamsham ai lam hta anhte tawt lai ai lam ni law law nga ai masha law timung, gaja wa Karai Kasang a mungga hpe madat mara kamsham hkan nang hkan sa ai ni nga jang, dai ni a jaw e lawt lu na a lam hte seng ai chyeju mung Karai Kasang naw lam hpaw ya hte seng ai hpe tsun nga re. Dai ni chyeju dum poi du wa ai aten hta, ndai shata hte sit shang wa ai aten hta, anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju dum na lam lahkawng nga ai, lam kaba lahkawng nga ai. Langai mi gaw dai ni dinghta hte seng ai chyeju rai nga, dinghta hte seng ai chyeju re. Lahkawng ngu na hta gaw, Karai Kasang a mungga ninghtoi chyeju re. Ya dinghta hte seng ai chyeju gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 28 kaw na 30 hta jaw da chyalu re chyeju rai nga ai. Dai gaw anhte kashu kasha matu mara shangai shaprat na chyeju, shani shagu na lu na sha na gu na hpun na hkam la lu ai chyeju, hpaji hparat hku na hkam la lu na chyeju, yi sun hkaw na magam bungli hpe galaw gun hpai shachyen shaja na nsi na si shu la lu na chyeju, dusat dumying ni hpe rem hprem nna mayat maya gumja gumhpraw na chyeju, shani shagu na a lam hte seng ai lam hpe anhte chyeju hku na sawn ga ai re. Dai majaw, chyeju dum poi shata du shagu gaw dinghta hte seng ai a chyeju, gade mi hkam la lu hpe bai nhtang sawn nna she, Karai Kasang hpe kungdawn ai hkungga hpe ap nawng daw jau chye ai gaw, dai ni anhte a jasat kumla makam re. Rai timung, dai hta grau nna ahkyak ai gaw hpa baw re ta? Karai Kasang kaw na tengman dinghpring ai ngu ai mungga ninghtoi hpe hkam la lu ai chyeju hpe mahtang, anhte jahpu nna, shareng nna, dai hpe e bai gawn nna, anhte gaw chyeju htang lu na, kungdawn hkungga nawng jau lu na lam re. Dai ni ning ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga ninghtoi a chyeju gaw hpa baw ni re ta? Shakawn Kungdawn, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 hta, shi a hkrang hte, shi a atsam hte bung ai hku nna hpan majang da ai, ngu ai chyeju anhte hkam la lu ga ai. Dai ni dinghta shinggyim hkumhkrang ndai Karai Kasang a hpan majang ai lam hte seng ai gaw, shi a hkumhkrang, shi a atsam, shi a mawn hte bung ai hku nna, anhte hpe hpan majang tawn da lam re. Lahkawng ngu na mungga chyeju gaw hpa baw re ta? Dai ni, hkye hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu hpe, anhte a hkye la Madu majing re ngu na hkap la kamsham lu ai chyeju kaba re. Dai ni tara maigan ni kaga hpara, kaga makam, kaga hpe nawku nga ten. Anhte gaw anhte hpe teng tup hkye hkrang la lu ai Madu gaw Yesu Hkristu re ngu hpe e hkap la lu ai, kamsham lu ai chyeju re. Dai gaw Hpilipi daw kaba 1 daw kaji 29 hta tsun nga ai. Ya dai hta grau na bai kaba ai chyeju gaw hpa baw rai re ta? Dai ni hkye hkrang la ai Madu ngu ai Hkristu hpe hkap la kamsham ai chyeju a gawp e, anhte gaw n wai n mat ai asak a sali wunli, htani htana a asak janmau ngu ai hpe mung anhte hkam la lu ga ai. Ndai gaw, dai ni anhte hkam la lu ai chyeju hta kaba dik ai chyeju rai sai. Dai majaw, dinghta chyeju hpe gawn nna kungdawn lu ai hte maren, Karai Kasang a mungga chyeju hpe nang grau nna gawn nna anhte kungdawn lu u ga matu rai nga re. Hpa majaw re ta? Ning ngu na anhte mungga chyeju hkam la lu ai gaw, anhte me shakut nna mi n rai. Ya, ndai lam ni mahkra gaw, kamsham ai a jaw e chyeju hte sha lu la ai chyeju kumhpa re ai lam hte seng ai hpe Ehpesu daw kaba 2, daw kaji 8 hta mung tsun nga re. Karai Kasang jaw ai chyeju san san hte hkam la lu ai mungga chyeju rai sai re. Dai majaw dinghta chyeju hpe shakawn nga ga ai hte maren, mungga chyeju hpe mung shakawn lu u ga, anhte jahkum tsup ga. Ya mungdan kata hta ndai hte yak hkak ai aten hta, chyeju dum na a lam hte seng ai ni hpe, anhte shakawn kungdawn lu na lam, daw jau lu na lam, sak ap lu na lam, dai mungga ninghtoi hta anhte matut n di jahkum tsup lu na a lam hte seng ai hpe bai jahkum tsup nga jang, anhte a makam wenyi hpunta hpe grau nna jahpring tsup lu na a lam hte seng ai hpe gaw, tinang a asak, tinang a aprat, tinang a ladaw mahkra hpe ap nawng kau hkra rai na, chyeju htang ai lam hte seng ai hpe Hebre daw kaba 11 daw kaji 23 kaw na 27 laman hta, Mawshe hte shi a kanu yan kawa a makam hpe e madun ai gaw anhte mu mada lu ga ai re. Ya Mawshe shangai wa ai ten hta Egutu mung kaw e hkawhkam wa matsun jaw na gaw hpa baw re ta? Shangai chyinghkai wa na, shangai chyinghkai wa sai Israela shadang sha ni yawng hkra hpe sat kau mu, ngu rai nga. Ndai gaw si ari re. Dai hpe kyem da ni hpe mung si ari, n sat ai ni hpe mung si ari, shangai wa mung si ari. Dai daram hkrit ra ai si ari hpe amying jahtat da aten rai nga re. Rai timung, Mawshe hpe shangai wa ai aten hta kanu yan kawa gaw, Egutu hkawhkam a si ari amying hpe shan n hkrit ma ai. Shan hkrit ai gaw Karai Kasang a mungga she re. Dai majaw, kasha Mawshe hpe shata masum tup makoi da ai, ngu na, chyum mungga hta anhte mu lu ga ai re. Ndai gaw Mawshe a kanu yan kawa a hkap la kamsham ai makam hta, mungdan up hkang ai ahkun hkawhkam magam ni a amying hta, Karai Kasang a amying gaw grau nna hkrit ging ai, tara malang ai, hkungga ra ai tara re ngu hte seng ai hpe kam ai lam re. Dai hte maren ya, Mawshe bai kaba wa ten hta mung, shi gaw Egutu hkawhkam wang kaw kaba wa ai shadang sha rai nga, hkawhkam kasha hku nna kaba wa she re, hkawhkam kasha hku nna hpaji sharin la she re. Dai majaw, Egutu hkawhkam wang kaw e nga ai shaloi gaw, lu na, sha na, bu na, hpun na hte, dinghta a pyaw hpa lam i, chye la ging ai hpaji hparat i hkum hkra nga ai shara rai nga. Rai timung, shi kaba wa ai ten hta kanu yan kawa kaw na makam a hkringhtawng, Karai Kasang a tengman dinghpring ai mungga ninghtoi hpe kraw lawang kaw e matsing sumhting da wa re majaw gaw, shi mung, shi a makam hpe tatut bungli hku na bai shi hkrang shapraw ai. Shi tatut bungli hku na hkrang shapraw gaw lam kaba manga nga ai. Dai kaw na langai ngu na gaw hpa baw re ta? Mawshe gaw kaba wa jang, kamsham ai hte Hparao a shayi sha a kasha ngu na hpe n dang kau wu ai, ngu ai rai nga. Dai daram pyi ai shara kaw nga ai, daram shim ai shara kaw nga ai, daram lum ai shara kaw nga ai, masha ni pyi n lu sa nga ai shara kaw shi nga lu ai rai timung, gaja wa Karai Kasang a tengman ai dinghpring ai mungga hte, hkawhkam a mungga a lapran na lam hte seng ai hpe shen hkunhka jang, shi gaw Karai Kasang a maga de she tsap ai. Dai majaw, Hparao a shayi sha kasha, hkawhkam kasha re ngu hte seng ai hpe shi n dang kau wu ai, ngu rai nga. Dai hpe shi n dang kau ai. Anhte lama rai ga yang gaw, n dang kau lu na ga ni? Dai ni na mung masa aten hta, ndai lam ni mung anhte byin nga ai ahkying aten re. Lahkawng, hkawhkam wang kaw yubak a pyaw daw kadaw nga na hta, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai, bai ngu ai. Ya hkawhkam wang kaw nga ai lu ai sha ai lam hte seng ai, pyaw hpa lam hte seng ai mahkra hpring tsup ai. Rai timung, dai hkawhkam wang kaw pyaw daw kadaw nga na hta gaw, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe she ngai grau ra nngai, bai ngu rai nga. Ataw hpa majaw Mawshe gaw tsinyam tsindam hkrum ai amyu masha ni hte rau hkrum na hpe shi wa myit dat ta? Karai Kasang a tengman ai tara rap ra ai mungga hpe n lu ai rai yang, shi ndai hku dawdan na lam n nga ai. Dai majaw mungkan mungdan a up hkang ai lam hte Karai Kasang a mungga a up hkang ai lapran na tengman dinghpring ai lam hpe atsawm sha chye shen ginhka ai a majaw, hkawhkam wang kaw pyaw daw kadaw nga na hta gaw, htaw amyu sha ni hte rau tsinyam hkrum ai kaw she shi nga na, ngu na dawdan ai lam rai nga. Ndai gaw shi a myit hpe dawdan ai lam rai sai. Ya masum gaw, Hkristu a matu aroi arip hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan re ngu na shi myit nawn wu ai nga. Hkawhkam kasha re ai majaw sutrin sutgan hte seng ai, ja gumhpraw hte seng ai, hpaji hpadat hte seng ai, hpring hkra, tsup hkra, shi lu ai she re. Rai timung, shi myit ai hpa hpa, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan, Egutu mung kaw e na sutgan hta e, shi gaw Hkristu a matu aroi arip hkrum ai mahtang grau hpu ai sutgan re ngu na, shi bai hkam la lam rai nga. Dai majaw tengman dinghpring ai mungga, tara rap ra ai mungga hpe lu la ai Mawshe gaw, kaja wa Hkristu a matu aroi arip hkrum ai gaw, Egutu na sutgan hta grau kaja sutgan re ngu na shi myit nawn ai. Dai ni na anhte a byin nga mungdan na masa, mung masa, hpyen masa, mahkra hta e, ndai lam hpe anhte shen ginhka yu na aten ni rai nga. O, jam jau jam hkyi hkrum ai lam hte seng ai hpe sat lata jang, dai gaw yubak re ngu n kawm gaw, dai gaw tsun nga. O ya up hkang nga ni hte rau nga lu she pyaw ai shara re, dai gaw tsun ai. Rai timung, kaja wa anhte a bai lata ai shaloi gaw, ya dai ni, Hkristu a chyoi aroi arip hkrum ai gaw, Egutu masha ni lu ai sutgan hta grau hpu ai re lam hte seng ai hpe, anhte myit dum shara re. Ndai gaw shi a hkam la lam rai sai. Mali ngu na hta gaw, kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung na pru kau da wu ai. Langai kaw na masum du hkra shi myit ai lam re rai timung, dai kaw na lama shi n pru mat wa rai yang, myit ai lam sha she re, hkam la lam sha she re, tatut bungli de n du ai. Rai timung, shi a tatut wa hpung di gaw hpa baw re ta? Kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung kaw na pru kau da wu ai, ngu rai nga. Dai mung na pru wa jang, si ari rai nga, pru wa jang, si ai baw re. Rai timung, shi a kamsham ai lam hte seng ai gaw, Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe shi n hkrit ai sha, hkrit ai gaw Karai Kasang a mungga re, tengman ai mungga re, dinghpring ai mungga re. Dai majaw, dai kaw na shi pru kau da ai. Ya, ndai hte shi galaw lu ai, tatut hkrang shapraw lu ai gaw, hpa baw a majaw re ta? Manga ngu na hta, ndai lam ni hpe shi a makam hkunda hpe shapraw lu na lam majing gaw, myi hte n mu lu ai wa hpe, mu lu ai wa hpe zawn, shakut sharang ai hte shi kam ai lam re. Shi hpe shabyin ya ai a makam, shi hpe tatut hkrang shapraw lu na a marai atsam gaw, anhte myi hte n mu lu ai, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe, anhte a shinggan myi sha hte nan chyaw mu lu ai wa hpe zawn, shi kamsham ai a majaw, ndai lam hpe galaw lu ai lam re hte seng ai hpe tsun nga. Dai majaw dai ni, anhte a mungdan kata kaw, ning re ru ai yak ai kyin ai dut ai tsinyam tsindam amyu myu hkrum hkra nga ai kata hta, dai ni Mawshe a makam, kanu yan kawa a makam, hkunda hpe gara hku shapraw shatan ai a lam hte seng ai hpe anhte myit dum nna, chyeju dum poi shata gaw anhte Karai Kasang hpe chyeju htang lu u ga, bai myit na lam ni rai nga re. Dai majaw ga hpungdim hku na gaw, dai ni anhte KBC hpung shawa ningtung ningba ni yawng mung, mungkan, mungdan a yak hkak ai manghkang hta e chyeju dum poi ni hpe e sit shang wa ai shaloi, dai ni dinghta mungkan a tara n rap ra ai lam hte Karai Kasang a tara rap ra ai lam hpe ahpraw hte achyang hpe leng di na chye shen ginhka lu na a lam hte seng ai makam anhte kaw nga ra saga ai. Dinghta mungkan lam re i? Dai ni Karai Kasang a mungkan nhtoi lam re i? Dai majaw, tara n rap ra ai lam hte tara rap ra ai a lam hpe ahpraw hte achyang hpe leng di na anhte shen ginhka nna, Karai Kasang a mungga nhtoi hta she anhte matut n di asak hkrung nna, jahkum tsup lu na a shata rai nga mali ai re. Dai majaw, Hebre daw kaba 11 daw kaji 4 hta, kamsham ai hte Abela gaw Kayin hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai nga ai hte maren, dai ni chyeju dum poi shata, November shata kaw na htaw shawng de gaw, tinang a makam a hkunda, tinang a makam a atsam ningja ni hpe e shapraw shadan let, Karai Kasang a mungga a tara rap ra ai lam gaw hka nu zawn tut lui nga hkra, anhte matut n di shakut shaja sa wa ga law.